Este búfalo se encuentra en grave peligro, separado de su manada, está siendo perseguido sin descanso por un león. Desesperado por escapar, se lanza al río con la esperanza de encontrar un refugio seguro, pero al acercarse a la otra orilla, un cocodrilo al acecho lanza un ataque repentino buscando atraparlo como su próxima presa. Obligado a abandonar su plan, el búfalo regresa solo para enfrentarse a una realidad aún más aterradora. Una manada de leones lo espera en la orilla del río, lucha valientemente tratando de ahuyentar a los leones, pero su gran número lo supera. Justo cuando toda esperanza parece perdida, su manada llega en el momento exacto. Superados en número y sin posibilidades, los leones retroceden dejando al búfalo a salvo.